Ha? Nga nang mubangon yun ka, ha? Ingon ko mag-sleep na ka, bibi. Anong manggid mo bangon? Sige na, sige na. Ay. Alo. Hindi mo nanta, bibi, uy. Uy. Pag-sleep na ba? Uy. Sleep na ba? Pag-sleep na, tanaw-tanaw ro ba ka? Sige na, dong. Mag-sleep na, dong. Sleep na, sige na. Hala, naunsa na ka diha. Hello? Oops. Oops, oops, oops. Take your hands off there. Bibi, sleep na dong. Sige na. Sige na. Good boy, bitaw ka. Sige na, mag-sleep na. Mag-sleep na. Dili na magtuyok-tuyok. Sige mo na siya, oy. Sleep na ba? No, ayaw kong isinisihi diha. Sleep na lang. Sleep na. Sige na. Sige na. Sleep na ba? Sleep na. Sige na lang ga. Sige na. Di ba good boy man ka? Oh. Di ba good boy ka? Mag-sleep na ka. Kaya daghan pa kubuhaton lang ga. Sige na. Sleep na. Sleep na. Good boy man ka ba? Sige na lang ga. Sleep na. Sleep na. Dito, dito. You are my hiding place. You always fill my heart with songs of deliverance. Whenever I am, I will trust in you. I will trust in you. Let the weak say I am strong in the strength of my Lord. You are my hiding place. Sino? Sleep na. Good boy man ka. Sleep na, baby. Sige na. Good boy bitaw ka, no? Ba? Oh, good boy ikaw. Ha? Sleep na doon.